radyo. Bagong tunog ng radyo. Sa Naga City. 97.5. Okay. Okay! Yay! Gusto ko, okay ka. Maliyaw, mabusog, nanadadangog sa kabikulan, maging sa enterong kinakban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 Okay FM. Gusto ko, okay ka. Nagantaway ka mo digdi sa 97.5 Bangon OK FM. Simulcast sa PBN TV5 oras eksaktong alas 5:30. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Cabral Bicolandia Supermart. Close Up! Get your top oral care needs and go all out with the new Close Up All-Around Fresh, All-Around Oral Care for All-Around Freshness. Lifebuoy! Naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Aksyon Bareta sa OKFM. Mga bareta sa Lado Nasyonal, Internasyonal, Karawan, Showbiz, Salud, Asin Negosyo sa inunang maantabayanan digdi sa mas pinakusog, mas pinahiwas, asin mas pinagayon na DZOK-FM 97.5. Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman na mga broadcasters. Kaibahan ang mga reporters na mapaabot ng mga lokal na bareta sa luwas ka istasyon. Aksyon Bareta sa OKFM. Buenos dias, good morning. Marinadao, Bicolandia, Sinman, Pilipinas. Alaw po ni na Biyernes, pizza 18 kan Disyembre. Bilang na lang sa muro ang pigalat na kalawan kang Pasko. Ini po si Danny Aurius, ang arang kan sa kuyang kapartner na si Ron Enon, Lado Technical Kapitan Jonathan Lopez, Enon sa mga pamayukan balita sa Lado Nasyonal. Pikakarkulong masakat sa 4,000 ang COVID-19 cases sa nasyon araw-araw, partikularmente sa NCR, kung dahil magpapasaway ang publiko sa pagparadpasad sa mga mall asin dahil masunod sa mga health protocol. Aksyon Bareta sa OKFM. DILG pinag-aalok ang mga lokal na gobyerno na magpanday ng ordinansa tangarag istrikto na implementar ang face shield. Aksyon Bareta sa OKFM. Pagkondisyon kan face-to-face classes sa Bicol, inuton ang nasa remote barangay. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa face-to-face classes man giraray, digdi sa Siyudad Dinaga sa Rosanang Eskulan, asin pigboyagyag ni Superintendent Manny de Guzman ang mga requisitos antes matugutan ang sarong lugar. Aksyon Bareta sa OKFM. Pag kulang-kulang ng supply ng karne sa Luzon, posibleng abutong panin tulong bulan. Aksyon Bareta sa OKFM. Maintenance and other operating expenses o kaya man MOE kanda Bicol Medical Center naglangkaw nin na 236.22%. Aksyon Bareta sa OKFM. Iba pa nga pamayukan balita sa lado lokal. Dako lang mga local government units sa Bicol ang nagpasar nin resolusyon na pagdideklara nin persona non grata ang Communist Party of the Philippines sa sabikan 9th ID. Aksyon Bareta sa OKFM.
Pikukuliktang basura sa sentro sa mga barangay kan Ciudad Dinaga. Naglangkaw ang tonelada, sabi ni Engineer Joel Martin. Aksyon Bareta sa OKFM. Yan nakapira sa mga pamayukan barita lokal at nasyonal. Ang details pagkatapos kan nakapirang pagiramdom hali kay Kapitan Jonathan Lopez. Halina't magsama-sama sa pagbibigay ng saya sa araw ni Jesus ngayong Pasko. Magmahalan tayo, masiglang salubungin ang kanyang pagdating, kasama ang pamilya, malusog at masaya. Iwasan ang sakit ngayong Kapaskuhan. Rice Coffee 14 in 1+1. Merry ang Christmas. Pagmalusog ang pamilya. Maligayang Pasko mula sa Rice Coffee 14 in 1+1. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Enot sa detalles ka na barita sa lado nasyonal na alarma ang Departamento de Salud asin nagpapatari na sa publiko na pwedeng magsakat sa 4,000 kada daw ang average sa kaso sa COVID-19 nguna na pagsabat asin pagkatapos ka na alaw kan Pasko. Inanapatari di Sekretaryo Francisco Duque ka na ayon siya, kasulban ka na luway-luway na naglalangkaw naman ang kaso. Dati lalabi na siya sa 1,000 asin nagsasakat naman ang numero kan kaso araw-araw. Sa NCR, pwedeng abuto ng 4,000 araw-araw ang kaso kung paragos pang ganda masusunod ang mga physical distancing sa mga mall asin iba pa mga lugar. Bagiman ang pagsunod sa mga health protocol. Posibleng yun ang maging problema naman kan nasyon. Mantang dahil na preparado sa pagkaigwa ng maliwat ni lockdown. Ang peligro sa paglangkaw kan kaso kan COVID-19 na nangyari kan bulan ng Agosto pwedeng mangyari kung dahil padisiplina ang mga namamanuan nguna na bulan ng Disyembre. Pundo na muna ang mga mass gathering, urog na mga Christmas party na yung nakakatipo ni mga paghawa, mga sa video okay, ay iba pa na pwedeng ikana na coronavirus disease. Po na sa nguna nagsakat sa 0.8% okay man na 0.8 ang reproduction rate nagsakat tayo sa 1.6 duman sana sa Metro Manila pong kan Disyembre 12 din huli ka na namambastan kan Departamento de Salud gulpi naman na nagpapasaway magiman sa mga komunidad dapat magpailin sila ng sincero na nagsusunod sa mga health protocol kundi masunod mapiligro naman ang paglakaw kan kaso kan COVID-19. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Banwan Report. Carlo Baldosar. Arestado ang duwang persona sa mga banuan kan Bato siring mga Kalabanga pagkatapos sirbihan ng mga inining warrant of arrest kan mga otoridad inut na pinagdakop alas 10 oras 11:15 pagkaakan sudma ang akusado si Chadisio Buenas 39 anyos may kasaruan ng San Miguel Bato Camarines Sur huli sa kinakampang kaning kasong reckless imprudence resulting to homicide and slight physical injury na nakomiter kay ni kan nagtuligod sa nga bulan. Ini pinagtulo sa warrant of arrest ng Honorable Judge Arminda T. Pintor, ang presiding judge ka na MTCC Iriga City kasi na may sa pinagtulo sa kantidad 7,000 pesos. Mientras tanto, pakalisan na ni perang aldaw, perang oras,
pinagdakop man kan mga otoridad sa banuan kang Calabanga, Camarines Sur, ana sarong padra di pamilya na may kinakampang na kaso nga pangungulog ni Aki o paglapas sa derechos kan mga kaakian. Ini pinag-aresto man kan grupo ni Police Lieutenant Mark Espanya. Bitbit ang warrant of arrest, ipinagserbi ni sa akusado si Leo Laison Ibiola, 45 anyos, as residente kan Barangay Santa Salud. Ini may kinakampang man kan kaso sa Saran Honorable Judge Aaron Berlio Ferrer kan RTC Branch 63 sa Calabanga, Camarines Sur, 200,000 pesos ang pagkakriminal sa kan korte sa nasabi ng akusado. Dagdag na impormasyon sa radio lokal para sa 97.5 OK FM ni si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Banwan Report. Balik sa lado nasyonal, mayon na ilin nakapalpakan o pagkakasala si Presidente Rodrigo Duterte sa sayang padangat na Health Secretary Francisco Duque III. Ini kasunod man ka mga pahig ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin na may kapalpakan ang Departamento de Salud sa naon siyaming 10 milyon na dosage kan COVID-19 vaccine kan Pfizer na nakatalang kuta ng ibagsak sa Pilipinas sa masunod na bulan ng Enero norong taon. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, daw na nga nagkaigwanin na mamundong balita ang DFA, alagad na mga paliwanag ni Doki sa Presidente na intindihan na kung taano ta nagkaigwaning pagpalyar, tangarig magkasundo ang negosyasyon kan Pilipinas asiman kan Pfizer. Bilang patunay, sigun pa sa Malacanang na makakakuha man girarin supply sa bakuna na Pilipinas sa pagultanan ka na inot o kaya man sa ikaduwa ng quarter ka na sunod na taon na. Big insister ni Rocky, dahil man malaga ang mga payag ni Foreign Affairs Secretary Locsin kung nagpalyaan sa dang urulay, hulit na pinagbabasol ang opisina ni Secretary Duque. Mantang sinabi pa na kan Presidente na solamente ang vaccine Sara Carlito Galvez Jr. Iyon tinawan ni Presidente Duterte na makipag-negosyar sa pagbakal kan gobyerno ng Pilipinas ng bakuna laban sa COVID-19. Sinasabing nagpalyar si Duque ni ulitan ay tulos na isumitir ang confidentiality closure agreement na kasunod man kan negosasyon sa Pfizer. Mahigiramdaman pigboyagyag ni Senador Pampilo Lacson na si Duque ang pinupuntarian ni Locsin huli ka na nagpalya na urulay kan Pilipinas asiman sa transaksyon sa Pfizer. Huli ka ni imbis na mapapaamay ana pag-abot ka na vaksina laban sa COVID-19 ang may malugod mangyari o di mapapaamay huli kan gibo ni Secretary Locsin. Aksyon Pareka sa OKFM. Balita sa lado lokal, nasa 30 sa mga pili mga public school sa Kabikulan. Anyaw na sa listahan kan opisina ni Direktor Gilbert Sadsada kan DepEd Bicol. Tangarig iyo baging pilot kan face-to-face classes na digdi sa Kabikulan. Alagad kay po sa daan permiso kan mga magurang kung tutugutan ang sadang aki na magbultana sa regular na klase sa face-to-face. Limitado sana mga 50 o kaywan 50% kung daiman 20 sana nga kakian ang pwedeng magbulta sa kada classroom. Mga lugar na hababa ang kaso kaya man mayong kaso kan COVID-19 iyo nasa listahan nila kada klase sa Masbate mantangan Masbate kulang duman ang kaso kana COVID-19. Bako mo ng gabos pag naggabos yan baka dahil na mamanage ang pag-spread kang virus kaya duman mo na kita sa lugar na medyo sabihin ta ng remote tanganing mahiling ta kung ano ang epekto. As in, mamanage ta ang
in and out kang tao sa tarong barangay. Okay, RD, halimbawa po ba? Yan ang parte ka mga pahig ni Direktor Sadsad ka na DepEd Bicol. Maparibit pa sa konfirmasyon ka na pagpuna kan face-to-face classes sa Enero norong taon na. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Banwan Report. Hill de la Cruz. Pinag-uumaw mo yan, kan ipatura, kan PNP, kan Banwani, Sipukot, Camarinesor, an sarong tricycle driver, kan sinampitang Banwaan, matapos sa ini, an umuli, kan sarong nawalat na isliman, na may laog ni 4,980 pesos, pati naman ang ibang mga dokumento, asin iba pang mga mamahalo na kagamitan. Sigon sa ipatura, kan PNP, ang nasambit na tricycle driver, pinagbistong si Leo de Leon Igos, kan Barangay Tara, Sipukot, Camarinesor. Kung nasain ang nasambit ng sarong tricycle driver talagang masunod talaga ini ang ulisto. Matapos kan nakaging Hunyo, ini ang mag-uli man o mag-turnover man sa indang hipatura. Kan sarong mamahalo na cellphone na nawalat man kan sarong pasayro sa iyang tricycle. Sigon sa hipatura kan sa mga polis kan PNP, talagang pinag-uumaw nila ang pagiging honesto kan sinambitang tricycle driver asinta nag-alas sinta na sana ini pangarugan kaniba pang tricycle driver sa sinambitang Banwaan na dahil talaga sa dirion ang mga nakukuha ang mga nawal sa sayang tricycle driver para ini ang maging panalmingan asin maging honesto ang mga tricycle driver kan sinambitang Banwaan. Dagdag na informasyon para sa 97.5 Bangon OKFM, ini Mansil de la Cruz, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Hoy Besh, hindi ka man palan sa Master Square Department Store nagsha-shopping pa more. Siyempre, Sisi. Puon ka ito, hastangon yan, hindi kita sa urig. Master Square Department Store. Ay, true ka dyan, Besh. Nasa sentro lang pati. Mahiwas, fully air-conditioned, kompleto sa kabarato talaga ang gabos na items. Para ka dyan, Sisi. Convenient na maray, kaya hayahay magbakal o mag-grocery. Lalo na ngunyan na holiday season. Master Square Department Store sells RTWs, shoes, school uniforms, infant wear, school and office supplies, sewing notions, religious items, books, sports and gym equipment, laboratory supplies, art supplies, assorted pens, novelties and albums, earrings and accessories, toys, houseware, text-top section, and they also offer made-to-order balloons and gutting service. Master Square Department Store, established in 1988. Ini ang original. Sa gitna ng malalang traffic at ulan, Tuloy ang laban. panahon man ng karamdaman, Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan
Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang NG Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. Yayain na si nanay at tatay, bumili ng mga regalo sa inaanak ngayong Pasko. O anong galak sa regalong matatanggap kay Ninong at kay Ninang binili sa CBS Supermart. Magagandang mga laruan sa CBS ka na, Christmas items at mga pangregalo sa CBS kompleto. May free gift wrapping para masaya ang Pasko. Ang Cabral Bicolandia Supermart handang tumulong sa inyo. Cabral Bicolandia Supermart bumabati sa inyo ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Para sa samahang matamis pero di nakakadiabetes, subukan na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay mula sa halamang stevia na mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Sweet and Fit Stevia Powder, good for cooking, hot and cold beverages, best for your coffee, walang kolesterol, calories at carbohydrates, kaya purong natural at mataas ang kalidad. Sweet and Fit Stevia, the Philippines first. Support local, buy local. Mag Sweet and Fit Stevia na. Sweet and Fit Stevia, sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga suki groceries, supermarkets at drugstores sa inyong lugar. Mabibili sa Mercury Drug. Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy, kay ate pampaganda, sa Angela kumpleto ka. Sa 6 na pirasong bibili, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng San Lucena, ang discount mo ay lalagipan. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Trading puntahan, tipid ka na, may diswento pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, may diswento pa sa Angela. Sumali at makisiya sa pinakamalaki, pinakabongga, pinag-uusapan at pinakaaabangang Christmas contest sa barangay. Saya ng Diwa ng Pasko S&D Giant Parol Making Contest. Bukas sa lahat ng mga barangay mula sa mga qualified organizations, barangay councils o community groups sa Naga City. Manalo ng naglalakihang papremyo. First prize, 300,000 pesos. Second prize, 200,000 pesos. Third prize, 100,000 pesos. Plus 30,000 pesos consolation prizes to non-winners. Saya ng Diwa ng Pasko 2020 Giant Parol Making Contest. Sponsored by Sir Noel De Luna, S&D, Kusog Bicolandia, and the Board of Directors of the Kapisanan ng mga Sangguniang Barangay Kagawad ng Naga City. For details, please text Papa Nico at 0945-600-9557 or visit our Facebook page for information. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Kuray sa iba pang balita sa lado nasyonal, inapurbara na sa Kamara ba sa ikatulo sinuman pinal na pagbasa ang proposed na magtataong 50% diskwento sa mga overseas Filipino workers
para sa sedang remittance sa PISA na ipapadara sa sedang mga pamilya digdi sa nasyon. Sigon ki 3rd District Pampanga Congressman Aurelio Dong Gonzales Jr. an padinukan House Bill 795 kinakalkulo na sa 56 bilyon pesos an matitipid ka mga overseas Filipino workers sa arganing propostong lay. Oras na maaprobaran kan Malacañang. Base sa datos an mga modernong bayani kan nasyon na nakakadara digdi sa nasyon ni 28 bilyones dolyar o kung i-converter sa piso 1.4 trilyon kana taon na 2017 asin sagod-sagunan ini sa pagi kana sa ng channels na kunain na 6 hasta 10% ang average ang binabayaran ka mga OFW sa remittance. Ang kaparehong propostong lay ang iguaman counterpart sa Senado na pinagsunod ni Senador Manny Pacquiao sa ararom ka na House Bill 7951 ang mga bangko asin iba pang remittance center ang pwede makakolektanin 5% discount sa bayaran asin iba pang gastusan na pwedeng ibawas hali sa gross income sa taksa. Ang mga binabawalan sila na magpataas kan sa idang mga babayadan na mayong ano man ang konsultasyon sa Department of Foreign Affairs, Bangko Sentral ng Pilipinas, magiman sa Philippine Overseas Employment Administration. Aksyon Bareta sa OKFM. 56 minutos pasado alas 6 o pasado alas 5, ngunan sa barita sa lado lokal. Sa rosa ng eskwela na sa Siyudad Dinaga ang pinagrekomendar kan DepEd nakabali sa face-to-face sa classes sa sa Enero 11. Alagad ini dry run pa sana. Sinabi ni Superintendent na Manny de Guzman na kan DepEd naga ang mga eskwela na ni Juan Teodoro Moscoso Elementary School sa Barangay Carolina. Arayo ng maray sa sentro kan siyudad asin zero sa kaso sa COVID-19. Alagad sinabi pa ni de Guzman na maagad man giraray sinanina resolusyon sa sangko ng polisyon para sa pagtugot kan face-to-face classes. Magdidepende man sa magurang kung tutugutan ang sinangaki sa mga requisitos sa mga babayaran sa sa mga requisitos tangari nga masunod ang face-to-face classes. Dinagdag pa ni de Guzman ang nagkapirang mga kinakaipuan tangariga magtugot ang DepEd. Sa mga requirements na yan, inot po ang partisipasyon kan mga aki dapat may konsente kan magurang. Kaya ibig sabihin voluntad. So mga aki na dahil man masali, padagos manggiraray sinda duman sa modular printed. Sunod po, hanggang 2 aldaw sana kada semana ang paglaog sa face-to-face classes. Kaya sa ibang aldaw, home study man giraray sinda. Ang bilang kang eskwela, dalaw kang classroom, dahil malampas sa 50%. And then, ipapadagos po ang pag-obserbar kang minimum health protocols. Araw po kang paggamit kang face mask, paghugas ng kamot, paggamit ng alcohol, physical distancing, as in paggamit ng thermal scanner sa mga maglalaog sa eskwelahan. And then, kay po naman po giraray hagadon ang approval kang LGU. In pagkasod mo po, nag-urulay na kami sa eskwelahan, so mga teachers, so principal, so barangay captain, na may kaibanan man na duwang kagawad, saka so PTA president, nag-urulay na kami kasod makan magiging plano. Kaya kay po may konsultasyon. So, dahil man po ning violent reaction, okay man sa inda. Kaya, base po duman, nagpadara na kami ng surat sa magurang. Ngunyan daw po ipapadarami ang surat sa magurang para hakuton sinda kung sinda
matugot na nakininda isabay sa digdi sa pilot testing. Sunod po, ang mga magurang ka nasa kindergarten, dapat kaibanan manggiraray sa paglaog ka na sa eskwelahan. Parte kan mga pahig ni Deputy Superintendent Manny de Guzman kan siyudad ni Naga. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Banwan Report. Yaon si partner sa luwas para sa sayang dugan ng mga balita lokal o maging man nasyonal. Sa iba pang detalye sa magatugang sa lado lokal sa liwat sa pinaka-latest na report hali mismo sa Kapitolyo Provincial kan Camarines Sur, liwat makakanamit nin kaginhawahan sa halawig na panahon ang mga MOA asin man mga job order pagkatapos na magkapaluwas nin na desisyon si Governor Mix Villafuerte na tawanan nin 10,000 pesos na bonus para sa mga empleyado kan na MOA asin na job order. Matatandaan halawig na panahon na kumbakong 4,000, 5,000 sanaan nakukuhakan rinibong mga empleyado sa Kapitolyo. Alagad ay panatapos ang pakonsuelo dyan kan gobernador, kani anunsyo naman na ang mga may plantilya posisyon, kabalinaan mga kaswal, ang makakaresibi kan na sendang 14-month pay na 11,000 pesos naman. Sa mensahe na pinalawaskan na gobernador, uli naman kan matinding sakripisyo kan mga empleyado, napapanahon sa na dapat sinda tawanan nin pakonsuelo bilang kalibay sa indang sobrang kaigusan, lalo pa na igwa nin crisis na sinasapuan na probinsya. Dagdag na gobernador na kung sa mga masunod pang taon, maging bastante na sa indang pundo, pwede pang madagdagan ang 10,000 pesos na sendang itinatao sa mga empleyado. Mientras tanto, sa iba pang detalye sa lado lokal, salbado na ang 22 na mga soldados na nakabali sa nahulog sa bangin duman sa Matnog, Sorsogon, kanakaging Huwebes ning maagahon. Iniyan kumpirmasyon na mismo ni Army Captain John Paul Villesa, asin man ni Police Staff Sergeant Michael Brotas. Nag-imbestigar ka na sa binang insidente. Sinabi kan na Matnog Police Station, pasado alauna ning magahon duman sa barangay Hidbid, kan na aksidenteng mahulog ang truck na sinasakayan kan na 22 na mga soldados. Ali sa 903rd Infantry Brigade kan na Philippine Army. Paduwang kuta na sa barangay Bonot, tangan sinang magkataunin na relief goods, alagad di malas na nawaranin na preno sa kundang mahulog ini sa bangin na igwaning halos 15 metro ang pinaghulugan kini. Alagad ang good news, tatulos ligtas, o kaya man nagabos ligtas ang 22 na mga soldados, tatulos ining ipinagdalagan sa hospital. Dagdag na report sa OKFM, asin man PBN TV5. Ini man po si Ron Enon. Aksyon Bareta sa OKFM. Report. Muna sa magparagos ka ng mga balita sa lado lokal, ang City Veterinarian Office kan lokal na gobyerno kan siyudad Dinaga nagbuyagyag nasa rosa nakakapiktar sa kakulangan ng supply ng karning urig sa Naga City People's Mall, NCPM. Iyo ang mga faktoradorin hayop na inaangkat digdi sa siyudad Dinaga, asin Camarines Sur nganing darawon ang boy na urig sa Metro Manila asin iba pang probinsya. Pero pa kani, iyo ang nangyaring garadanan o ginaradan na ribu-ribong urig, huli kang paglaw kan African Swine Fever, ESF. Bata po si i-depopulate ka na Departamento de Agricultura asin man ka na National Meat Inspection Service nganing dahil na maglakop ang virus sa hayop. Ini mga pahay ni Dr. Julius Ilad ang hipik kan CBO sa City Hall banta nagreklamo ng mga paratina ng karing urig
sa merkado publiko ulit nagkukulang-kulang na silang supply na hayop asin dipisil pang makalap tin buhay na uriga. Kinumpirmar ba ni Market Superintendent Ramon Florindo kana merkado publiko ang padago sa pagkulang-kulang ng kaning uriga sa midsection mantang kaipuan nguna na panahon ng Pasko asin naglalakaw na ang presyo sagod na pwede magsakat pa ni din sobra sa 300 pesos kada kilo. Ang lokal na gobyerno kan siyudad manin ordinansa nganing bawalan maglaog ang mga fakturador ng buhay ng urig, mala nga ni igapang kasosyo, nga ni maghanap din na pinapabakal na hayop sa mga barangay. Kampano na nagkaigwanin ESF sa hayop sa siyudad Dinaga, temporarong pigsaraan Naga City Slaughterhouse para sa bunuan ng urig, as iba pang pagtarid ng mga manuan, huli kan epekto kan virus sa hayop. Nagbukas na ang bunuan ng hayop sa barangay Donisario, Siyudad Dinaga, sarong bulan matapos magkulpa ang ESF, alagad naglakop naman sa iba pang mga banuan kana Camarines asin iba pang probinsyas kana Kabikulan. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Banwan Report. Hill de la Cruz. Kana manotaran, kana Station 4, diktiyo sa Siyudad Naga o kang Naga City Police Office na nakabasyan sa Carolina kang Siyudad Naga, ang desisyon ang sinambit ng hipatura na magtaon ng sirko mag-officer ng serbisyo sa pag-relieve sa pagpapasakay o libreng pasakay sa mga na-stranded na mga pasahero dyan sa sinambit ng barangay sa barangay Carolina asin Takul. Mientras tanto sa nangyari dahil kaya na talagang takul ang pasahero alagad kakadikit na nagsiservisyo ng mga jeepney dahil sa pag-obserbar kan health protocol kaya ina-stranded ang pagkadakul-dakul ng mga pasahero na naghahatid ng mga produkto digdi sa lawag na sentro kan Siyudad Naga. Si Police, si Patrolman Jesus Jeffrey Bulocon, iyo ang nag-serving duty driver sa direktang supervision ni Police Captain Nolan Remubio na iyo ang acting chief of police kan sinambitang ipatura sa lawag ng pagpon alas 6 sagod alas 11 ng pagkaka naging positibo ang resulta kan sinambitang serbisyo kan ipatura 4 na concern ini ang pag-umaw asin man para salamat kan sequentes na na-stranded asin na nakasakay kan mga oras na yan. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OKFM. Ini Mansel de la Cruz, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Kang Rachel, kadalabaw libmana. Sakit yung stick mo. Wala ko parang ko na, digaya ko ng maasim para pag may kalamansi yung binibigay ko eh. Sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rise Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko. Yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Mga tugang, dainan niya to po problemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan para magsaod nin hulita, igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market, mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagod iba pang mga pangangaipok kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamukan sa udan sa Calawag San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos sana ang aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Calawag San Felipe
Felipe Market. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market yaon sa proposed Calawag San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupa, Naga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ngunya na panahonin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. 2 kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa The MSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CVS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. Sa pagtunog ng kampana, magsisimbang gabi, buong pamilya magkasama, magkasalo sa Noche Buena. Galing sa CVS Supermart, inihanda ni nanay, Paskong anong saya sa CVS, murang-mura. Fruit cocktail na masarap, spaghetti nalalasa, hamon at queso di bola, kumpleto na silang lahat. Fried chicken at macaroni, maraming natutulungan. Cabral Bicolandia Supermart, baba ng presyo, tulong sa lahat. Cabral Bicolandia Supermart, bumabati ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Sa tahaw kan labi-labing kasakitan, sarabay tananggad ining lalampasan sa pag-arang sa Diyos na kagurangnan, sa gobyernong tultol ang padalagan, asin sa satuyang pagtatarabangan. Ngapit, mantang ginigirumdumta ang pagkamundag ni Jesucristo sa kinaban, magdanay man lugod ang pagkamot, paglaom, asin katuninungan sa satuyang mga puso. Maugmang kapaskuhan sa kabos, maging magayagaya, mauswag, asin matuninong manlugod an sa tong bagong taon. Inipoan sa ilong lingkod, Gabi Bordado, representante kang Tercer Distrito kan Camarines Sur. Diyos mabalos po. Are you getting your top oral care needs? Get it with a new Close-Up All-Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, black lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All-Around Fresh. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Pareka sa OKFM. Balik sa balita sa Lado National, ang triponin sobra sa 10 katao. Ibinabawal ko na Christmas urog na mga Christmas party. Inampatade di Sekretary Eduardo Anyocan DILG. Alagad ang napatade da ni kan Sekretaryo kan sinapitang ensya sa nungkat man sa nagpapadagos ko na mga misang okay man na simbang gabi. Nen ulita ginatos ka na yaon sa simbahan. Ang sabi man ni Philippine National Police Chief Director General Libod Sinasta na may man dapat ipag-adit ko na sobra ng tao sa simbahan na ulita na mamantinir ang physical distancing asin dapat dahil man maulang anya sa mga panata sa pagsabat kan panon kang Pasko, sabi pa kan happy kan PNP. Sinabi ba ni Anyo na ang sobra sa 10 pinagkukonsidera ng
mass gathering asin pwedeng aristaron ka mga autoridad ang sisayba na mapasaway araw kan teripon sa restaurant o sa mga harong kung sarong bayo maning problema kung kanya-kanyang pamilya alagad kinakaipuan man giraray magsunod sa mga health protocol an pamayukan diali nagpatarid man sa mga autoridad na dapat implementan nila ang kasugwan kan sa idang opisina. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Banwan Report. Ernie Marpila. Na LD Rizom may pangko na bonus ang mga casual tapos itong order kabarilan mga contractor employees kan banwan nila poplo na tika 3,000 pesos ang sinasabi na magugumsan nila ngunyan na kapasuan pangko Ning, kachapi katabi ning magiging kiyanan sa mga pagkislita sa pag-akit kung tinagod kan tulong magdalang agi, hindi pong marayan mga casual focus niya border, palin ng mga kontraktor. Magiging sugot nila. Ano ning, nagkachapi katabi ning? Sa munisipyo, ang banwaan kan Pamplona, maigusan mga border sa olimpiyado sa ning palinaman na panahon ng bagyo sa relief operation, di ba pang kasalibutan na ginibukan local government unit. Yan ang report na kasi ni Marfil gusto ko. Thank you, Ning. Munan sa magparagos ka iba pang mga balita sa lado lokal. Sa Ciudad Dinaga, sinabi ni Engineer Joel Martin ang pamayukan Solid Waste Management Office kan lokal na gobyerno kan Ciudad Dinaga na nagdugang sila ni na mga tao tangarig harakuto na nagdadagmang na mga basura sa sentro kan siyudad magiman sa mga commercial area. Ulit ang panon na si pagtama nagayog ka na COVID-19 ka na Marso, nag-aabot na sana sa 48 tunilada araw-araw alagad ini nagsasakata sa 68 asin posibleng magdugang pa ni sa masunod na taon na magsakata sa 20 tunilada araw-araw na binabagsak din ang basura sa sanitary landfill dumaan sa barangay San Isidro. Although ang basura pigiling tapo na padakol na, medyo relax na po kaya pagagunyan ang mga tao sa Naga. Pero higot pa man po giraray pag-observar kasi medical protocol. Ang basura po medyo naglalangkaw naman. Kang March 16 po, pag ko yan lang, pag pool lang po kan lockdown, nag-48 tons per day lang po kita halik sa 93 tons per day. Ngunyan po, nagdadakol na nasa 68 na po kita. Tons per day, expected may po baka sa New Year, abuto na kita kaniyong mga 90 to 90, more than 90 tons per day na naman kita. Si Engineer Joel Martin kan HWMO kan City Hall. Aksyon Bareta sa OKFM. Iba pang balita sa ali sa luwas si partner Ronron Enon. Sa iba pang detalye sa makatugang sa lado lokal, may babalik na sa normal na transaksyon magkapon ngunyan aldaw ang nagabos na transaksyon sa Land Transportation Office sa Banuang kan na dait, sakop kan na Camarines Norte. Matatandaan, haloy na nagkaigwanin na problema ang mga may kagsadilinin na sasakyan, pati naman ang mga ma-apply ni na bagong lisensya sa District Office kan na dait. Uli kan nagkapalpak ang service provider digdi, tangan ni sanang maging online. Apwera kayan, mayo pa nin Private Motor Vehicle Inspection Center na pwedeng dumanan kasi sa iman na mga may kagsidil nin na behikulo
na gustong magpa-register din na sasakyan habang ang pinagapod na one-stop shop na halos mayong pinakaibakan opisina kana LTO na yaon sa syudad kan Naga. Kana sugma naging good news ang pagbisita ninda LTO Regional Director Francisco Ranches Kebanan, si Assistant Regional Director Vincent Nato, asin si pinagkasabat sinda mismo ni Chief Operations Glenn Mancera na nakasign sa nasabi ng opisina. Biga sabi kanina ang Stratcom na yuan digital internet service providers kan LTO ang nag-okay na magiging online na ang nakabos na transaksyon. Biga dagdag kani sa lalong madaling panahon pinaghihinguha kan Land Transportation Office ng PMBIC o Private Motor Vehicle Inspection kinakaipuan na magbukas na sa 2021 tanganing day na kinakaipuan pang magaligdi sa syudad ng Naga. Kansugma, sinabi ni Ranches na ang sendang solusyon kung ang gabos na mga bihikulo na ultimong nag-register sa banwaan kan na dait, igdi na muna gigibuhon sa manual na paagi tanganing day madipisilan at si sayma ng mga may transaksyon lalo na sa pag-register kan sendang sasakyan digdi sa Dait District Office kan Land Transportation Office. Mientras tanto sa iba pang detalles sa lado lokal, nakabot na sa Naga ang pinagapod na amphibious excavator. Ini pinag-request kan lokal na gobyerno kan Nasyonal ng Naga ni Alcalde Nelson Ligacion sa DPWH. Asin iyan na personalmente pinag-aprobahan ni Engineer Gadi Valencia na yuman ang head kan maintenance pati naman ang equipment duman sa regional office kan DPWH. Sinabi kani na ang dakulaw na amphibious excavator iyon matonin na solusyon sa mga hababaw ng salog, mga maating creek na nasusulat asin day na minaluwas nin tultol-an na tubig halis sa salog kan Naga. Sinabi kan City Engineers Office ang pag-aabot kan amphibious excavator pwede naman magtaunin solusyon sa iba pa mga lugar sa Naga. Mahaloy nin halawig na aldaw digdi sa syudad ang amphibious excavator. Sinabi kan na DPWH na ang request na ini nainot nang hinagad ni Alcalde Legasyon tagani sinang mapundo na ang haloy ng problema na nagkakaigwanin paglangkaw nin level kan tubig sa ibang mga barangay na sakop kan syudad. Dagdag na report sa OKFM as in PBN TV5. Iniman po sa Ron Enon. Aksyon Bareta sa OKFM. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ang karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Care Essential Oil Roll-On. Ito ang may ginger at mint oils para sa banayad at preskong pakiramdam. Latest model na home appliances, the best ang quality, discounted pa ang prices. Houseware at kitchenware na hanap ng misis, sa Bodega Glassware, lahat narito na. Dito sa Bodega, Pasko anong saya. Dahil bawal ang mahal, dito sa Bodega. Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abella Street, Naga City, Peña Francia Avenue, Naga City. Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy, kay ate pampaganda, sa Angela, kumpleto ka.
pirasong pipili, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng sandosena, ang discount mo ay lalagipan. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Anjena Trading puntahan. Tipid ka na, may diskwento pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Anjena. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Anjena. Halika na sa Anjena, may diskwento pa sa Anjena. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Sumali at makisiya sa pinakamalaki, pinakabongga, pinag-uusapan at pinakaabangang Christmas contest sa barangay. Saya ng Diwa ng Pasko S&D Giant Parol Making Contest. Bukas sa lahat ng mga barangay mula sa mga qualified organizations, barangay councils o community groups sa Naga City. Manalo ng naglalakihang papremyo. First prize, 300,000 pesos. Second prize, 200,000 pesos. Third prize, 100,000 pesos. Plus 30,000 pesos consolation prizes to non-winners. Saya ng Diwa ng Pasko 2020 Giant Parol Making Contest. Sponsored by Sir Noel De Luna, S&D, Kusog Bicolandia, and the Board of Directors of the Kapisanan ng mga Sangguniang Barangay Kagawad ng Naga City. For details, please text Papa Nico at 0945-600-9557 or visit our Facebook page for information. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na paputok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo. Huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of Health. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Iya pa mga panabula barita sa lalo lokal, posibleng abotong panin tulong bulan antes makabangon ang growers o mga parataman ng urig asin negosyante karning hayop sa mga merkado publiko. Hulita, inabot yung panahon naning Pasko alagad padagos pang kulang ang sedang supply. Sa barita ko na naaga kan pirodo ko lokal na Bicol Mail, ang problema sa supply kan kaning Bakulan digdi sa Rion 5, embes sa bilog na Luzon, sindikit pa nagataman o imbulto sa growers huli kan ESF. Sa ngunya nasa 68% dat sana ang sufficiency level kan supply ng urig sa Kabikulan. Epekto pa kan paglakop kan African Swine Fever matapos abuton ni 7,209 na tama namang urig ang ginaradan o pigdipepulit kan Department of Agriculture asiman ka National Meat Inspection Service nganing maibitaran ang marikasta paglayla kan virus sa hayop. Si Emily Bordado, Regional Information Officer kan DB ko nagsabi na nag-abot sa 2,406 na mga paroma sa Kabikulan ang apektado sa kan alagad na bayadan na kan sadang ainsya nin total 52 milyon pesos. Kan December 16, ang inot na batch kan sadang na taon ng piglit sa watabano na urig, yon mga paroma sa Kanaaman Camarines Sur, asin inis si lugar na salbado na sa ESF, nganing magpadagos kan sadang pag-ataman kan hayop. Igwa pang masunod na mga munisipalidad, alaga depende sa mga
barangay konsiro na sa kaso sa ESF. Sabi pa ni Bordado, sa loob din tulong bulan, dakula ang atamanin urig asin pwede nang ining boronon, alagad nasa diskrusyon na kan para kung senda nang ipapabakal nga ning managdagan ang pagkulang-kulang ning kaning sa urig sa mga merkado. Huli kani kinakarkulo na sa loob din tulong bulan, luway-luway ng mabulta sa normal ang supply kang kanin sa mga merkado, kaya nga nagtatabang na anensya na mag-distribute nin mga piglets. Aksyon Bareta sa OKFM. Yang kateleponan ka mga balita lokal si nasyonal sa garang kasakuyang kapartner na nasa luwas ay simba papagribas sa luwas sa lado teknikal Kapitan Jonathan Lopez. Dismabalos po kan sa idong pangatabay. Sa indong naantabayanan ang mga bareta sa Lado Nasyonal, Internasyonal, Karawat, Showbiz, Salud, asin negosyo, digdi sa mas pinakusog, mas pinahiwas, asin mas pinagayon na DZOK FM 97.5. Liwat madadangog Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman na mga broadcasters. Aksyon Bareta sa OKFM. Gusto ko, okay ka. Totoo mananggad na pano ninangat ang taon na ini. Sa tuyang inatubang ang African Swine Fever, tulong makukusog na bagyo na haros nagpalakma sa to, asin ang padagos niya tong pakikipagtusayan sa pandemyang COVID-19. Alagad,